بسم الله الرحمن الرحيم. Так, шен хаттар кху чохь вистхила ца луучунна, хаттар, хаттарш чохь. Хаттар аьлла, ботт ю хаттарш цу чохь хьаязъян мегар ду шуна, хӀинца эфир йолаелча дуьйна дахьа, эфир йолаелча дуьйна дахьа, хӀинца 18:48 аьлла, цул тӀаьхьа деана долу хаттар, ша эфир чохь волчо билгалдеш эфир чохь олий. Ала олу, цу чохь хӀинца дуккха хаттарш хьаоьху, ша эфир чохь жоп дезаш волу са гуй, зуда хилахь, йиша хилахь, аз хазийта ца луушаг, ца луушаг хилахь. Цу чу язйора-кх аша. Алла реза хуьлийла шуна, баракаллаху фикум. Ша эффективный брак, иза, эффективный развод эр ду-кх вай. Эффективный развод иза, иштта хӀума муха дийча вай динехь дац, вай динехь цхьа а бух болуш хӀума дац иза. ТӀаккха кехатийн гӀуллакх ду иза, вайн хууш долу хӀуманца, наха кехаташ тӀехь лелош ду иза, пачхьалкхигара ахча даккха, госбюджетигара ахча даккха, пенси, пособи, там, мела дуккха ахчанаш догӀун дера, лелош хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха уьш, Аллаху аӀлам. И ша, фиктивный развод йина ас, ахь алахьа, хьуна динехь цунах цхьа а хуьлуш зе хӀума дац. То есть кехаташ тӀехь развод йина ас аларха, хьан зуда цигахь йитлаш я цунах шарӀанехь цхьа а асар хуьлуш хӀума дац цигахь. Хуьлуш дерг, масалан, хьо ваха а вахана, оцу ЗАГСе а вахана ахь, масалан, ас сайн зуда йитан аьлла. Цу эффективный развод ша процесс ю, и процесс иза юьза ларо ешиг. То есть хьо ваха а вахана, ас сайн зуда йитна алахьа, иза йитан лорар ю, ахь керстагиг иза алахьа, масалан, башха лаьцна ахь бусулбе аларе, керстале аларе, ахь иза, масалан, йитан ю алахьа, цо хьуна засчитаться дийр ду. То есть эффективный развод дечу хенахь. Амма цигахьа ала дезаш хӀума а дацахьа, ала дезаш хӀума а дацахьа, просто там саг вахийтина, адвокат вахийтина, масалан, цо формально лелош цхьа хӀуманаш цигахь далехьа, цигахь цхьа галдаьлла хӀума а дац, Аллаху аӀлам. ШарӀанехьа вайн гергахьа иза развод южар яц, масалан. Церан Ӏедал гергахь развод хуьлахьа, церан Ӏедалан гергахьа, цунаха развод хуьлахьа, вайн гергахь иза развод хир яц, шарӀанехьа лоруш долу бехкамаш царна иза ца хуьлахь. ТӀаккха тахана боьрша саг ву развод лушиг, тӀаккха, масалан, зуда яхана зудчо йокъи фиктивный развод. Цунаха а развод хир яц, хӀунда аьлча зудчун керахь яц развод. ТӀаккха и ша куьг таӀдар дуй цигахь долуш долу разводехь, масалан, вайн девзаш дерг, вайн хьакхаьчна долу хьолаш ду-кх вай дуьйцуш дерш. ТӀаккха вайн девзаш долу хӀуманца, масалан, цигахьа боьрша сага а зуда а шиммо куьг таӀош хӀума далахь, оцу кехатехь ас яра тхой хьуьнахь диниг дӀадевлла, тхоса дӀасадевлла, ас яра йитан аьлла. Цу тӀе язйина а долуша, ахь цу тӀе куьг таӀдахьа, тӀаккха оцу тӀехьа Ӏелимаш нахана юкъахь къовсам бу, ша иза хир ду я дац аьлла. ТӀаккха дукха болчара, цара хьан ният доцуш, иза йита ният доцуш, ахь иза язйина хилахьа, то есть язйина долчун тӀе куьг таӀдахьа, иза лорур дац боху дукха болчара. Цхьаболчара иштта лорур ду аьлла иза, цо ният хилахь, ца хилахь, цо куьг таӀдахь. Но дукха дерг вайн ма хаъара, нахана юкъахь лелаш дерг иза эффективный развод дечу хенахь цхьа кехатийн вопрос хуьлу иза, дукхачу хьолахь олуш ца хуьлу иза. ТӀаккха даже цхьайолчу меттехь зудчо ша дайш йолуш хуьлу иза, цхьайолчу меттехь ши и доцуш ахча а делла дайш йолуш хуьлу иза. Цундела иштта дарха цо цхьа а дан зе дац шарӀанехь. ТӀаккха цо, масалан, шен доттагӀчуьнга иза хаам боккху, масалан, ша и кехаташ тӀехь ахча даккхархьама, масалан, фиктивный развод йина аьлла, алахьа, цунаха цунна цхьа а хуьлуш, цу тӀе цхьа а хуьлуш асар ю аьлла билгалдаьлла цхьа а хӀума дац. Валлаху аӀлам. Нахана юкъахь кхечу далахь иза, масалан, аш йина йолу специальный развод юй, масалан, специальный развод да, я ахча даккхархьама йина йолу развод да, цунна, масалан, цунна маьӀна кхечу далахь иза, я цо хьадуьйчург иштта кхечу далахьа, иштта хир ду иза. Амма, масалан, цунна кхечу дац, ас сайн зуда йитина олу-кх цо, масалан. Ас сайн зуда йитина аьлча, цо цунна бинарг хаам бу. ТӀаккха цунах хьакхечу цхьа а хӀума а дац, масалан, йитар доцург. Иштта цо бина болу хаам хилча, иза южар ю, ма шарӀанехь южар ю иза. Амма цо, масалан, юьйцург фиктивный брак юй хууш, то есть фиктивный развод юй хууш. ТӀаккха хӀинца цара цу меттехь цхьа определённый французаш цхьа, или Францехь цхьа французский дош леладойла цара, масалан, цхьа фиктивный развод, или там ЗАГСе Ӏеш йолу развод, там, и так далее. То есть царна юкъахь цхьа девзаш дош хуьлий, хуьлийла иза, не знаю, цхьа иностранный дош, хуьлийла иза гӀазкхийн дош, башхалла яц. То есть именно что понимается с этого, что он имеет в виду фиктивный. Иштта хилахьа цхьа проблема яц иза. Амма цо обобщённый цхьа дош использовать доккху, масалан, шарӀанехь лелаш долу, я, масалан, вай динехь лелаш долу, я, масалан, нохчийн маттахьа кхин агӀор, то есть прямой смысл йолуш долу дош цо леладахьа, тӀаккха уже, Аллаху аӀлама, иза развод хир ю. Масалан, цунна даш долу къамел кхечу далахь дуй, а юьйцург фиктивный юй, тӀаккха проблема яц цигахь. То, что ты подразумеваешь, а дуьйцуш долу хӀума цунна хууш далахьа, ТӀаккха аша муьйччиг, масалан, иза юй шинне а шуьшинна кхеташ хилча или шайна юкъахь цхьа дош лелаш, я, масалан, цхьа определённый дешнаш далехьа, я, масалан, хӀинца пенси дуьйцу или пособи дуьйцу, шу шиъ пособи, шуна юкъахь массарна хууш ду, масалан, и эффективно разводича пособи, на этом можно жить, масалан, да. Иштта меттехь олу-кх иза, масалан, кхера йолуш йолу развод йина ас олий, масалан. ТӀаккха иштта меттехь цигахь цхьа галдаьлла хӀума дац, Аллаху аӀлам. Ма прямой, то есть как бы прямой, хьакхечу, цу хезаш волу саганна хьуна иза иштта кхетар долуш, то есть а зуда йитний кхетар долуш, хӀума а использовать дац тӀаккха, иза уже развод хир ю, валлаху аӀлам. Ша и общественный меттиг юй, тӀаккха иза цхьа доза а тоьхна, цхьанне беш ю аьлла, яа мегаш йоцуш, то есть цхьа дӀакъевлла меттиг иза елехьа, тӀаккха мегар дац цигара яа. Амма, ша, масалан, школа хуьлийла иза, гӀала хуьлийла иза, юрт хуьлийла иза, там, парк хуьлийла иза. Иштта меттехьа, масалан, дӀадийна диттанаш ду, диттанаш стом болу дитт ду. ТӀаккха цхьанне долахь дац иза, я, масалан, я и керт йолуш волу да вуй, цо билгал дина а дац, масалан, хӀан-хӀа, кху тӀера илла а билла яа мегаш дац аьлла. ТӀаккха иштта цигахь цхьа хӀума дацахьа, ша ослунгахь яа мегаш ю иза, хӀунда аьлча, некъа тӀехь ерг, кертара арахь ерг, даже нехан елехьа а, даже кертара арахь йолуш йолу хӀуманна тӀера стом кхалла йиш йолуш ду. Кертахь иза, чоьхьа, дозан чоьхьа ца хилчахьана. Ткъа дӀакъевлла доза а доцуш, дӀакъевлла доза а доцуш, тоьхна барам боцуш, гӀоттина ограничени а йоцуш. Масалан, вай дукхачу хьолахь вай цӀахь хуьлуш ерг, кхечу нах хуьлуш ерг, хӀинца, масалан, и стом болуш диттанаш хуьлу дийна школа кертахь хуьлу, кхечу нах хуьлу, цу тӀехьа, цу тӀера, масалан, почта кертахь хуьлу, башхалла яц, цу тӀера стом кхалларх цхьа а галдаьлла хӀума дац, я цхьаьнгге хетта оьшуш хӀума дац цигахь, валлаху аӀлам. Иза ду-кх иза, хӀа, цу кертахь, масалан, кӀетӀе двор ю, цу двор кертахь комур дитт ду, масалан. ТӀаккха иштта хилча, цу тӀе цхьа а стом кхаллар, цхьа а галдаьлла хӀума дац. То есть, цхьа лично хӀума ца хилчахьана иза дуй, цхьана саги лично хӀума долуша, цо ша дӀалийна, керт тоьхна, барам тоьхна, цунна цхьа ши беш ю аьлла, цо, масалан, цхьана хӀуманна лела а еш, цхьа иштта хӀума ца хилча, цигахь цхьа а галдаьлла хӀума дац. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Ламаза, фарз ламаз дӀадерзинчул тӀаьхьа, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, деш хилларг, иза, Аятал Курси дешар ду, и ламазан тасбахь даккхар ду. Субханаллах, алхьамдулиллах, Аллаху акбар олуш, дуьӀанаш дина цо ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа. Иза Делан Элчанна билгал хьадеанарг ду. ТӀаккха Ихлас, Фалакъ, Нас дешар цхьайолчу меттехь деана, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, меркӀаш ламаз динчул тӀаьхьа деана, хьадисашкахь деана ду иза. ТӀаккха иза башхалла яц иза. Цо, Аятал Курсел хьалха доьшийла цо, тӀаьхьа доьшийла цо. Деана, масала, суннат цигахь хилча, цунна цхьа конкретно цо, масала, хӀа, яра порядок ю, яра, гӀоттина, тартиб ю аьлла, цунна деана цхьа хӀума дацахьа, цигахь иза цхьа галдаьлла хӀума дац, цигахь хьалха даккхарх, тӀаьхьа даккхарх, цигахь ша мел дерг суннат юкъа догӀуш ду иза. Ахь къулхӀ хьалха доьшахь, къулхӀ тӀаьхьа доьшахь, Аятал Курси, тӀаьхьа доьшахь, башхалла яц цигахь. Кхоччуш иза, масалан, дешна аьлла, Делан Элчано ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа дешна аьлла, цига деана далехьа, иза дешчхьана и суннат кхочуш хуьлуш ду, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик, ша, аманат, бусулба саг ша муха дийча, муьлххачу хӀуманна тӀехь жима далехь, доккха далехь шен аманат кхочушдеш ву. Кхочушдеш ву, бакъ а ву, цӀена а ву. ТӀаккха цо, масалан, хӀинца, масалан, ша болх беш йолу меттехь хьастам хуьлийла иза, масалан, хьастам лор бу-кх вайша, масалан. Хьастамах цхьа сом, ши сом, кхо сом доьхуьйтахь цунах, масалан. КӀезиг хӀума ю иза, но ахь, масалан, вахьа а хайна сагатдалаш, тӀе жӀов йитина боху бакъ хьастам, масалан. ТӀаккха иштта цхьа кехат хуьлийла, кхидерг хуьлийла, масалан, то есть цхьа, хьай доцуш, хьай долахь доцуш, тӀаккха иза, нехан ризкъана хьакхалш долу хӀума муха дийча лардар гӀоле ду. Лардар гӀоле ду, тӀаккха иза тӀех ца вийлар цу тӀехьа гӀоле ду, хӀунда аьлча цунах жоп дала дезаш хила там бу цунах. ТӀаккха цундела и хӀума, кхочушдан деза. ТӀаккха цхьа нахана юкъахь лелаш хуьлу-кх цхьа, ну, цхьа хам боцуш хӀума хуьлу-кх, масалан. Цхьа а хам боцуш долу хӀума, цхьа, ахь мел чӀогӀа алахь цуьнга, ца алахь цуьнга, ну, бен хетар доцуш хӀума ду, иштта долу хӀума, иза цхьа галдаьлла хӀума ду аьлла ца хета. Масалан, хӀинца арахь, масалан, вай цӀахь пхи сом карадо-кх арахь, масалан, да? ШарӀанехь муха ду, и пхи сом карадича, и пхи сома, наха цхьа тидам беш ахча дац иза. Тидам беш ахча дац иза, я наха юха а баьхкина лохур долу ахча дац иза. Цу хӀуманна шарӀано тидам беш бац. Ахча хьаэцна дӀаваха йиш йолуш ву хьо, кисан диллина дайа йиш йолуш ву хьо иза. Пхи сом хуьлийла, туьма хуьлийла, масалан, на данный момент. Цундела, иштта кӀезиг долуш долу хӀума дуй, масалан, شيء يسير معفو عنه аьлла цхьа шарӀангахьа правило ю. И правило муьлххачу меттехь лелош ю иза. То есть кӀеззиг долуш долу хӀума шарӀано гечдина ду аьлла. КӀеззиг долуш долу хӀума. Хуьлийла иза бедарх долуш долу, хуьлийла иза там бедар тӀера Ӏуьрг, хуьлийла иза, масалан, бедара, я, масалан, бедар боьха хилар, масалан, тӀадам, хьатта тӀадам кхетар, циц кхетар хуьлийла иза, масалан. И цицакхаш, масалан, кхетало гуш дац уьш, масалан, но Дала гечдина ду уьш, масалан. ТӀаккха, то есть тӀадам, билггал тӀадам бу аьлла тӀеда гуш яц хьуна иза, иштта кӀезиг долу хӀума дуй, иза шарӀанехьа геч деш ду. Иштта цигахьа а хир ду аьлла хета и хӀума, то есть балха тӀехьа а, масалан, цхьа кӀезиг долуш долу хӀума, амма ша специально цхьа гиний, цхьа исраф деш, я, масалан, цхьа эрна юхош, вахьа хайна, цхьа просто дуй, цхьа фанераш кегош, я, масалан, цхьа хьаьстамаш духош, иштта хӀума леладан мегар дац. Леладахьа, масалан, цунна ша шена дика хуур ду, ша тӀех сов ваьллий, тӀех сов ваьллехь, тӀаккха къинтӀера ваккха везар ду. Делахь яр динера ша, яр ца динера ша аьлла, муха дича бусулба сага, Делан Элчано ма-аллара, шаьш деш долу хӀума дика де аьлла цо. Шаьш деш долу хӀума дика де, шаьш беш болу болх цӀена бе аьлла. Ткъа цунах вай иштта хила дезаш ду вай, дӀакхаьчча меттехьа, ямарт хила йиш йолуш дац вай, да кӀезиг долуш, дуккха долуш долу хӀуманна тӀехьа, илла-билла вайна хууш а долуш, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Ша бозбуунчалла шена диний билгалделлехь, бусулба саго лело дезаш бахьанаш ду. И гур хьалхара бахьанашаха, и бахьана доӀа дар ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена и билгал ма деллехь, шена хаа ма деллехь, Аллахе вирзина иза. ТӀаккха и гур хьалха доӀа дар ду. Деле дехар ду, иза дӀаайдар, иза цӀандар, иза дӀадаккхар. И Делан пурбанца бен хуьлуш ца хила, ца хуьли вайна хууш ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа и доӀа дар ду, цул тӀаьхьа бахьанаш леладар ду, зикр дар ду, Къуръан дешар ду, рукъят дешар ду, азкарш дешар ду, Фалакъ, Нас, Ихлас, Аятал Курси доьшуш шена тӀехь къахьегар ду. То есть иза бахьанаш ду уьш. Бахьанаш ду уьш Дала гӀиттина долу. Бозбуунчалла лелийнехь, бозбуунчалла хилла волу сагана, вон хилла волу сагана, цо шена тӀехь болх бан беза. Ламазаш хен-хенахь дар, суннаташ дар, Ӏуьйранна, суьйранна доьшуш долу азкарш дешар, тӀаккха Дела хьахавар, ламаз дар, Ӏибадат дар, Ӏибадат тӀехь къахьегар. То есть саг вуй, именно цо ша шена тӀехь къахьоьгуш ца хилахь, иза хьадаста хала хуьлу иза. Я и бозбуунчалла дина волу саг кара а вина, цуьнга шега хьадаккхийта деза, я цо шена тӀехь къахьегна дохадан деза и сихьр. Дохадан деза и бозбуунчалла, цо, масалан, шена билгал диний, шена билгал даьллехьа, я цхьана сагана вон хиллехьа, я, масалан, шайга и болх балаш бацахь, шайга и къахьегалаш дацахьа, и хууш волу саг, и девзаш волу саг, цунна тӀе а вигана, цунна тӀе а йигана, цу сагана тӀехь болх байта беза. Валлаху аӀлам. Ша и страховки хьукма Ӏелимнаха билгалдина, иза мегаш ца хилар, иза хьарам хилар. Иза хьарама эцар йоркар юкъа йогӀуш хилар, хӀунда аьлча цигахьа зе, цигахь болуш болу мах буй билгал бац иза. ХӀунда аьлча цо хьуна мах хӀоттабо 1000 рублей олий. Шарахь. 1000 рублей олий мах хӀоттабо. Ахь машен йохайо 30 тысячнах. Цунна зе хуьлу на 29 тысячи. Ахь машен ца йохайо хьо 1000 рублейна, хьуна зе хуьлу. То есть цигахьа гӀарар ю цу юкъахь. То есть неясность ю цу юкъахь. То есть неопределённость ю цу юкъахь. ТӀаккха дозанаш гӀиттина дац иза. Цундела иза Ӏелимнехан юкъахь къовсам бац, иза хьарам хилар, ша страховки, в общем, хьарам хилар. ТӀаккха тахана, масалан, машен ца эцало хьоьга, я хьоьга переоформить ца йойту, хьоьгахь страховка ца хилча, Ӏелимнаха магийначара иза ца валла, ца валла, и Ӏедалан гергахьа иза и чекхйойр йолуш дуй, хӀинца, масалан, и машен цӀар тӀе яккха йиш хир йолуш йолу агӀо ю хьуна цигахь лело магош ерг. 50%, 100%, каскаш, не каскаш, уьш лело мегаш яц уьш. Уьш хьарам ю, уьш иштта хьарам ю, и ша минимальныйг хьарам ю, минимальныйг хьарам ю. ТӀаккха цундела иза Ӏелимнаха магийначара а, и оцу сагана машен эца йиш хир йолу агӀо юй, минимальныйг. ТӀаккха ша ца валла, и даже хӀинца цо машен йохийкх дӀатоьхна. Ӏелимнаха хӀун олу? И машен йохийнехьа, ша шен ма-хуьллу, и страховкиг ца долича, и чекхдаккха хьажа веза шу бусалба саг. ХӀунда аьлча цо страховки доккхахьа, цо цхьаьний деш зулам ду. Оцу страховкина дешна зулам ду цо. ТӀаккха я нахана деш зулам ду цо. И цундела шен ма-хуьллу, масалан, шен аьтту болуш балехь, масалан, оцу сага царна тахана гӀуллакх вай, и машен зарегистрировать ца йо, цхьа плюс хуьлу цхьана агӀор, масалан, авари йина ю аьлла. ШолгӀа агӀо, и страховки ца даьлча, Ӏедале ца долу иза, тӀаккха иза шайн юкъа дӀадерзадо цара наха. И дӀадерзадан хьажа веза шу бусалба сага, масалан, шайн аьтту мел бусалба наха иштта, шайн аьтту хуьлучу агӀора цу низамашна дуьхьал хила безаш бара, и хьарам хӀума чекх ца далийта, нахана тӀехь иза лела ца дайта дуй. ТӀаккха цундела и страховки царна долуш долу хьал иштта ду Ӏелимнаха билгалдина, иза хьарам хилар, тӀаккха иза ца валла бен эца мегаш ца хилар, яккха мегаш ца хилар. Хуьлийла иза страховка машен, хуьлийла иза дахаран, хуьлийла иза кеман. Башхалла яц иза, муьлххачу хӀуманна страховка ю хьуна хаа деза, цара хьоьгара хьаоьцу ахча ду, хьуна дуьхьал луш хӀумма а доцуш. Хьуна цхьа хӀума хилахь бен. Ткъа и хӀума ца хилахь, хьан ахча дӀадахана ду. ТӀаккха иза хилахь, цара уьш, масалан, царна зе хилла ду. Цундела иштта йолу эцар йохкар вай динехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьарам ю аьлла, билгалйина, иза хьадисгахь деана, иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ца магадинера юкъахь, эцар йохкар юкъахь, хӀума билгал доцуш эцар йохкарш Делан Элчано мага ца динера аьлла, хьадисгахь деана. Цунах иза и страховкаша мегаш яц уьш, ма-хуьллу царах бусулба сага генавала везаш ву шен аьтто мел бу, валлаху аӀлам. Вай ма-аллари, хьан, масалан, тахана дахар дӀа ца доьдуш долу хӀума дуй, болх берг, кхидерг, масалан. Ризкъ даккхар, машен, кхидерг. То есть хьан ца валлала дан дезаш долу хӀума дуй, иза Ӏелимаш наха магадо. Ца валлала дан дезаш долу хӀума дуй. ТӀаккха кхин сов дерг, масалан, хьо хьовкх, хьалеци къахь, фирма хьайоьллуш ву, хьо застраховать ван веза бах цара. Иза, масалан, хьо застраховать ца вича, и фирма хьайоьллуш елахь, иза застраховать ца веш хьаелла езаш ву хьо. Иза цхьа дополнительная функция ю иза, я, масалан, дополнительная цхьа гина дополнение ю иза. Амма, масалан, хьо фирма хьайеллаш яц, и фирма ахь застраховать ца йича, я, масалан, ахь хьо застраховать ца вича, там, и так далее. Иштта меттехь Ӏелимаш наха магадо иза как дарурат, то есть как необходимость или ца валлал, иза ца хилча, гӀуллакх дӀа ца доьдуша, хӀума хилча, иштта меттехь Ӏелимаш наха магадо иза, я валлаху аӀлам. Делахь, иза вай дийцина дуккха хатта жоьпаш юкъахь дийцина вай иза. Ткъа ша и страховка бусулба саг, масалан, цхьа сага царна юкъаметтиг лелош. То есть цо заключить йина договор йолуш, эцар йохкар долуш, цхьа хӀума делахь, даже иза, масалан, там, мегаш доцуш долу хӀуманна тӀехь хилча, цу тӀехь Ӏелимаш нахана юкъахь къовсам бу, иза кхочушдан деза, ца деза аьлла. Амма и ша и цо договор йина хилча, частный сага царна, то есть цхьа частный компания хуьлийла цаьрца царна хилча, иза, масалан, цхьа нах обобщать деш, цхьа а доза а доцуш, цхьа а цхьаннах чудерзина доцуш, я цхьа а хӀоттийна бехкам боцуш, шайн луъург хьалеладо тахана вай ма-хаъара. Цунах цу хӀуманах муха дича бусулба нах ларбала беза, тахана ямарт хиларх, я бусулба нехан цӀе баьхьарх, я бусулба нахана тӀе цхьа цӀе кхолларх, бусулба саг ларвала везаш ву, ларвала везаш ву, эцар йохкар тӀехь билгал. Эцар йохкар тӀехь билгал. Я, масалан, керста наха царна юкъаметтиг лелаяр тӀехь билгал, масалан. ХӀунда аьлча бусулба сага динанна хӀума алийта йиш йолуш вац иза, шен бехк болуш, я шена тӀехула. Именно ямартлоций, хӀума лачкъорций, оцу хӀуманна царна связан долуш долу хӀума дуй, то есть эцар йохка Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, ша мел чӀогӀа тӀом беш волчу хенахь, ша мел чӀогӀа оцу керста наха лолуш махкара воккхуш волчу хенахь, Делан Элчано шена хьаделла долу аманаташ кхочушдина, керста болушехь а, уьш Делан мостагӀий болушехь, шайгара мел долу даьхни, цӀенош, мосазза хьа а даьхна, шаьш махкара болуш болушехь а, Делан Элчано шен аманаташ кхочушдина, шен дош лардина, ямарт ца хилла. Делан Элчанера я Делан Элчано цхьанхьа иза мукъарло йина аьлла оцу хӀуманна меттиг я а яц еана. Хьо мел чӀогӀа талла велча, я цо хӀума лачкъойтина, я лачкъийна, я, масалан, ямартло йина, я ямартло е аьлла, ямартлонца хьадаьккхина долу ахчан мукъарло йина, ямартло царна ахча хьа а даьккхина, хьавеана волу саг ша керстигара хьадаьккхира, яра ша иман диллинчул тӀаьхьа иза вен вийна хьадаьккхира ша аьлча, Делан Элчано хьан иман къобалдо оха хьоьгара, амма ахь ямарт даьккхина долу ахча къобал ца до оха аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгара. ТӀаккха, то есть, ахчанах тхо цӀена ду хьуна аьлла, хьа ца эцна Делан Элчано цуьнгара и ахча. Цунах Делан Элчано ямартло цхьанна меттехь лелийтина яц. Ша, масалан, илла-билла ша бакъволу Делан некъа тӀехь цхьа къахьега лууш, я керстигара ахча хьадаккха лууш валахь, ша дан ма-деззара дан деза иза. Лело ма-деззара Делан Элчано ма-гойтара, Делан Элчан суннатехь ма-дарра лело деза иза. То есть кхоччуш лело дезаш ду иза цхьа пайда боцуш, хӀуманаш ца лелош ду иза, цхьа хечеш лечкъош, помидораш лечкъош, ша юха, ша Делан некъа тӀехь къахьоьгуш ву бохуш кхин тӀехула дийца дуьйш. Цундела иштта дац дин. Иштта дац гӀазот дац, я дин дац иштта. ХӀунда аьлча хӀора хӀуманна шен барам тоьхна. И гӀазот-м Ӏибадат ду. И гӀазот Ӏибадат ду, и жихӀад Ӏибадат ду, керста нахаца царна тӀом бар Ӏибадат ду. Иза даккхийчарах Ӏибадат ду иза. Делан Элчано ма-аллара, вай динанна уггар лекхара доза ду иза. Уггар лекхара доза, уггар лекхара Ӏибадат ду иза. Ткъа цу тӀехь шен бехкамаш ма бу гӀиттина, шен дозанаш ду, шен хьанал дерг, хьарам дерг ду. ТӀаккха, масалан, цигахь ша лела везар, муха лела везар, хӀун хьаэца мега, хӀун хьаэца ца мега, массо а хӀума доза а тоьхна вахьадиллина ду. Цундела тахана, ерш-м иштта бар, яра хьайнех дар аьлла, шен луъург леладан зама яцара. ТӀаккха цундела и леладан мегаш дац. Цу хӀуманах бусулба сага ларвала веза, хьарам хьанал ларвала веза. ТӀаккха даже и рицкъ хьадаьккхинехь, цо керстигара рицкъ хьадаьккхинехь, тахана нийсса ах ахь цаьрга дӀахӀиттича, уьш Делан некъа тӀехь къахьоьгуш хуьлу хьуна, керстигара ахча хьадоккхуш а хуьлу хьуна, но шайн кисана дуьллуш хуьлу, масалан. ТӀаккха иза ца хаьа царна, то есть ах, хьалхара йолу ах йовза царна, тӀаьхьара йолу ах ца йовза царна. Иза ша хьадаьккхина долу, керстигара хьадаьккхина долу ахчана хӀун дан деза ца хаьа цунна. Шен кисана дилла ца мега ца хаьа цунна. Иза, масалан, цо ницкъаца хьадаьккхинехь, пхиъ долу дакъа дӀадала деза ца хаьа цунна. Ша ницкъ бан ца беш, ницкъ бина а боцуш, хьадаьккхина долу ахча мел дерг дӀадала деза ца хаьа цунна. Иза хӀунда ца хаьа цунна, масалан, хьалхара ах цунна йовзуш хилла. Цундела иза билгал ю, иза шен дегӀан лааман тӀаьхьаваьзна лелаш хилла хилар. Цунах бусулба саг ларвала веза, бусулба сага, шарӀанехь деанарг, «يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة», аьлла вайга Дала Къуръан чохь. ХӀай, ийман диллина болу нах, шаьш дин чу богӀуш балехь, кхоччуш дин чу буьйла боху вайга Дала. Кхоччуш дин чу буьйла боху вайга. Цундела вай тӀелоцуш долу хӀума дуй, масалан, вай хьаоьцуш долу хӀума, вай лелош долу хӀума кхоччуш дан дезаш ду. Кхоччуш хаза, дика а дан дезаш ду, цхьанний ала хӀума хир доцучу агӀора. والله أعلم. Баркаллаху фик. Ша духиш, масалан, мискаши, цу юкъахьа цхьа содержание именно этого аптечного спирта хуьлу цу юкъахь. И цунна, и цхьана хӀуманна тухуш ю цара, иза дукха хьожа латтийта тухуш ю цара, я дукха испаряться ца дайта тухуш ю цара, цхьана хӀуманна тухуш ю цара иза. ТӀаккха иза Ӏелимашнахана юкъахь разногласие ю ша и спиртах лаьцна дуй, и аптечный спирт дуй, цунах иза наджас ду я дац аьлла. Тахана современникаш дукха болчара наджас лоруш дац иза. Наджас лоруш дац иза, хьалха мазхабашкахь Ӏелимашнахана юкъахь къовсам хилла, хӀунда аьлча цу хенахьа и искусственный спирт хилла дац. ТӀаккха цара ша и спирта, как бы, вахош долу спирта, цара цу хенахь цхьаъ хилла иза, и цу хенахьа медицинехь лелош-м хилла мега иза, но тем не менее иза искусственным способом деш ца хилла иза, то есть натуральным способом деш хилла. Цундела цу хенахьа Ӏелимашнахана юкъахьа къовсам хилла иза, то есть мегаш дуй, даций и так далее. То есть дукха болчара магош ца хилла и спирт. ХӀинца тахана и кхара еш йолу и этиловый спирт олу цунах, хӀун олу цунах, и химический агӀора деш долу и спирта иза дукха болчара тахана наджас лоруш дац. ТӀаккха цундела цу юкъа духиш хуьлийла иза, я, масалан, мискаш хуьлийла иза. Иза, Аллаху аӀлам, цига галдаьлла хӀума дац, то есть антиперспирант хуьлийла иза, даже зубной пасти юкъахь, шампунь юкъахь, почти цхьана меттехьа и йоцуш меттиг яц шуна, и спирт юй, и медицинский спирт доцуш цхьа а меттиг яц шуна. Хьо шампунь юкъахь хьожахь, шампунь юкъахь дона иза, сабан юкъахь хьожахь, сабан юкъахь дона иза, пастан юкъахь хьожахь, пастан юкъахь дона иза, антиперспирант юкъахь дона иза, то есть хьо дахар гондахь массо меттехь ду-кх иза дуй. Цундела, Аллаху аӀлам, цу даха цхьа а галдаьлла хӀума дац, иза оцу къаьркъан юкъе догӀуш дац. ТӀаккха ша и къаьркъан даже иза вахош и хӀума хилча, ша и Ӏайн дуй цунна, ша и материал юй, иза наджас лоруш яц, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Ша и кехаташ царна долуш долу хӀума дуй, иза шарӀан царна хьакхалаш доцуш долу хӀума, жалоба хуьлийла кехат, метрический яккхар хуьлийла иза, паспорт даккхар хуьлийла иза, ЗАГСера хуьлийла иза. И кехаташ царна долуш долу любой административный, то есть именно кехаташ царна или организационный кехаташ царна связанный долуш долу гӀуллакхаш, уьш вай шарӀан хьахийна йолу тахьакум юй, шарӀан хьахийна долу кхел цу юкъе догӀуш дац иза. ТӀаккха шарӀан хьакхелла йолу кхел яйиш яц цхьана агӀор. Амма, то есть кехатийн вопросаш цу юкъахь цхьа галдаьлла хӀума дац. Иза жалоба язъяр, там, не знаю, там, ВНЖ, хӀун олу цунах, обжаловать яр цигахь цхьа галдаьлла хӀума дац, валлаху аӀлам. Наказаниш йоцург шарӀан дуккха ахкамаш ма дай. Дуккха ахкамаш ду наказаниш йоцург. ТӀаккха иза цу юкъе дерзадар нийса дац. Тахана, масалан, шарӀанехьа деана гӀуданаш ду, гӀуданаш ду, наказаниш ю. ТӀаккха шарӀанехь деана хьанал хьарам ду, шарӀанехь деана ирс эцар ду, шарӀанехь деана зуда ялар йитар ду, шарӀанехь деана эцар йоркар ду, ша мел дерг цу юкъе догӀуш ду. То есть и шарӀанехь деана долу ахкамаш дуй, цуьнца царна хьакхалаш доцуш долу хӀума административно лоруш ду. Хьакхалаш доцуш долу. Масалан, боху вай, нехан низамца царна связан долуш долу хӀума, масалан, светофор, эр ду-кх вай, масалан. Красный светофорехь саца веза, зелёный дӀаваха веза. Масалан, и зелёный дӀавахар куфр дуй иза, масалан, я красный сацар куфр дуй иза, масалан. Иза вай динца царна цхьанна агӀора цхьа Ӏам хьакхалаш хӀума дац. Иза организационный, технический, административный хӀума лоруш ду иза. ТӀаккха иштта даже штрафаш а цу юкъе йогӀуш ю Ӏеламнаха. То есть юй, масалан, цхьа кӀезиг-мезиг йолуш йолу, масалан, там, некъ, там, превысить яр, кхидерг. То есть иза цхьа технический, организационный, административный хӀуманаш юкъе догӀуш ду. Кехаташ а мел дерш цу юкъе догӀуш ду. То есть кехаташ дуй, кехатийн вопрос дуй, там, справка, кхиег, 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 масалан. Цхьайолу пачхьалкхашкахь и ша мел йолу система, и ша мел йолу процесс судех ло хуьлуш ду. ТӀаккха иза, масалан, хьо, всё, хьо суде ваха, суде чу ваха, сразу керстанал ди, адвокат леций, керстанал ди бохуш нах тахана цхьа настороженно бу цу хӀуманах, шайна и ца довзар билгал, шайн ца довзар бахьана долуш дуй. ТӀаккха хӀора хӀуманна шен дозанаш ду вай шарӀанехь гӀиттина. Хьанал хьарам дерг билгалдина ду, тӀаккха мегаш дерг, ца мегаш дерг билгалдина ду. Тахана, масалан, дӀа кего деккхича, массаьрна тӀе Ӏитталаш, лаахь, ца лаахь хьуна, хьан дахар царна хьуна хьан гондахь долуш долу хӀуманаш ду уьш. Паспорт дерг хуьлийла, кехат дерг хуьлийла, справка дерг хуьлийла, ЗАГС дерг хуьлийла. ТӀаккха цунаха иштта долу хӀуманаша, бусулба сагана, то есть кӀеззиг долуш долу шен хьарам хьанал къаста хӀуманаша бусулба сагана довза дезаш ду. Валлаху аӀлам. Ша, междигехьа, масалан, Делан динан тӀе харцо кхуллуш елехь, масалан, я Делаца накъост лаца бохуш, я керстанал даржош, я боьхал яржош, я бидӀаташ даржош, бидӀате кхойкхуш, тӀагӀуте кхойкхуш, тӀагӀут вазвеш, церан низам даздеш, доцург дуьйцуш, тӀаккха бусулбачу нахана луьйш, бусулбачу ахьлу суннан луьйш, муджахӀидчун луьйш, хьал далехьа цу междигехь ламаз дан мегар ду аьлла суна ца хета, Аллаху аӀлам. Иштта междиг далехь, масалан. Цхьа баб шонна алиш яцара муха дийча, то есть, хӀора хӀуманна шен хьукм ду, хӀора хӀуманна шен меттиг ю. Цундела иза абабшехь деш дац Ӏелимаш нах, то есть хӀора хӀума талла дезаш ду цигахь. То есть иштта абаб шонна ахь хаттар делча, хьуна цунна абаб шонна ответ догӀу, тӀаккха цунах хьо ваха а вахана, цунах иза применять дан хьан бакъо яц. Цундела иза индивидуально, как бы, талла дезаш хӀума ду-кх иза муха дийча. Амма, Делан динанна тӀе харцо кхуллуш, цхьа боьха хӀума елехьа хьалха яьлла цунна тӀехь ламаз дан мегар дац, валлаху аӀлам. Междига уггар хьалха, цунна уггар боккха болуш болу бехкама иза, жумӀати, жамаӀати, лаьтташ хилар ду. ЖумӀати, жамаӀати. ЖумӀат, рузбан де ду, жамаӀат, пхи ламаз ду. То есть и междига жумӀати, жамаӀати гӀутташ хила дезаш ду, иза цунна, хьурмат ламаз дан дезаш, суннат хилар дуй. ТӀаккха и ша междиг хила дезаш ду, то есть ламазан чоь, цхьанхьа пристроенный цхьа комнат, иштта хила езаш яц, иза междиг хила дезаш ду, иза междиг ду аьлла. ТӀаккха то есть шен доза тоьхна а долуш, шен юьстагӀий деккхина а долуш, билгалдаьлла а долуш, междиг хила дезаш ду иза, шахьарехь хила дезаш ду иза, тӀаккха жумӀат хила дезаш ду цу чохь, жамаӀат хила дезаш ду цу чохь, каш хила йиш йолуш дац цу чохь, кешнаш чохь хила йиш йолуш дац иза. То есть цу междигана коьрта болуш бу бехкамаш уьш бу. ТӀаккха, и царах, масалан, и бехкамаш дун кхочуш балехьа, цу чу коьрта бехкам иза бу, жумӀати, жамаӀати лаьтташ хилар. ТӀаккха жамаӀат ду цу чохь, но жумӀат деш дац, иза ламазан чоь лоруш ю. Ламазан чоь лоруш ю, цунна хьурмат дац. Цу междиган хьурмат дац, иза ламазан чоь лорар ю. Валлаху аӀлам. Цундела марказ елехьа, исламский марказ, исламский центр елехьа, цунна, междиган хьурмат хир дац цунна. Валлаху аӀлам. Хечик вогуша хьалкерчабара, цунна шен хьукм ду. И ша хечик вога, оцу шикалаткел, то есть оцу тӀехкалла тӀехъялийта йиш йолуш яц хеч. ТӀехъялийта йиш йолуш яц, хеч хуьлийла, и коч хуьлийла, иза башхала яц иза. Боьрша саго тӀе юхуш, любой духар, плащ хуьлийла, иза тӀехула, оцу шикалаткел тӀехъялийта йиш йолуш яц цунна духар. И цунна тӀехдаьллачул тӀаьхьа, Делан Элчано ма-аллара: «Ма асфала минал каӀбайни минал изари финнар», аьлла цо. Оцу тӀехкал тӀехъяьлла йолу духар, духар аьлла цо. И духар а жоьжахати чохь хир ду шуна, аьлла цо. И духар а жоьжахати чохь хир ду шуна, аьлла. Оцу тӀехкал тӀехъяьлла йолу духар жоьжахати чохь хир ду, аьлла. Цундела цу хӀуманах ларвала веза бусалба саг. ТӀаккха, и ша, и хечуй, и хеча, масалан, и цхьа, ша ца валлал, масалан, и Абу Бакрин муха хилла? Абу Бакр вохуш хеча хьалауьйш Делан Элчанна гина цунна, иза гича цо, хӀун леладо ахь аьлча, цо иштта, масалан, тӀехъялар кхеравеллера ша аьлча, иза хьо вац хьуна цигахь вуьйцуш аьлла Делан Элчано цуьнга иза. То есть цунна ша ослунгахь хеча йоцу хилла боху цунна Ӏеламнаха, амма цо иза хьалауьйш хилла-кх цо иза. Хьалауьйш вахьа яхача, то есть сецча ца хилла-кх цунна иза, хьалауьйш хилла цо иза. Иза цундела, Делан Элчано хьо вац хьуна цигахь вуьйцург аьлла, то есть хьан ша хеча, ша ослунгахь еха яц, я хьо иза, кураллан, я, масалан, цхьана хӀуманна лелош вац аьлла цо. И цундела ша ослунгахь хеча муха дийча, ша йоцу лело езаш ю. То есть цо шикалаткел лекхох лело езаш ю. Я цуьнан цани лело езаш ю. Ткъа Делан Элчан муха хилла аьлча, Делан Элчан духар Ӏеламнаха сиратехь хьадалдо, цунна иза голанний, оцу тӀехканний юккъехь хуьлура иза аьлла. То есть, масалан, нос туьйцун вахьа йоьчул. Оцу настарна юккъехь хуьлура аьлла. Масалан, шикалаткел цхьа 10 сантиметр лекхох хир ю-кх иза. Ткъа цунаха иштта оцу барамехь лелош хилла Делан Элчано духар. Иза кхочуш долу суннат иза ду, масалан. Амма, масалан, цхьа къоман юкъахь, хала далехь иза лелалур дац иза, оцу шикалатки нисса оцу барамехьа, мел кӀезга а цу барамехьа, лело еза иза муха дийча а, валлаху аӀлам. Ша и хеча хьалкарчар дуй, и ша хӀинца, масалан, ламазехь вацахь хеча хьалкарчар, хеча хьалкарчар хӀума а дац. хеча хьалкарча йиш йолуш ю, иза еха лелочо хьалкарчар гӀоле ду. Амма ша и дохар хьалкерчдар дуй, хьалкерчдар. Пхьорш хуьлийла иза хьалкарчош берг. Хеча хуьлийла и хьалкарчош берг. Иза ламазехь дика ца хилар дийцина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша ламазехь иза дар дика дац. Ламазехь иза леладар дика дац. И, масалан, иза хьалкерчар дуй, масалан, иза носки чу юьллича гӀоле хир ду, иза хьалкарчочул а, валлаху аӀлам. ШарӀана деана, العادة تحكم оса, правило юкъ, или تحكم. Ша и Ӏадат дуй, масалан, цуьнга хӀума юхадерзош ду. Ӏадата а цуьнга воьрзуш ву билггал шарӀанехьа, цхьа далил доцуш хӀума далехь, я, масалан, цхьа, я хьарам дац иза, я хьанал дац иза, масалан, иштта меттехьа. То есть, мегаш ду-кх иза просто, мегаш ду иза, я хьанал дац иза, хьарам, я, масалан, билггал дан деза аьлла хӀума дац цигахь, я хьарам ду аьлла хӀума дац цигахь. Иштта долу хӀуманашкахьа, вайн ма-хаъара нахана юкъахь лелаш долу хӀума, иза, лардара Делан Элчано лардина и шен заманехь. ТӀаккха иза лардара Ӏелимаш наха билгалдина иза. ТӀаккха, масалан, тахана хьан къонахалла йохош долу хӀума дуй, масалан, хьан къонахалла йохош долу хӀума, массо а меттехьа Ӏелимаш наха хьехадо иза, иза лардина ду, лардан дезаш ду иза. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, масалан, шена тӀе шубхат, шена цхьа цӀе кхолла йиш йолуш долу хӀума, я, масалан, шена тӀе цхьа, масалан, цхьа ойла ян йиш йолуш долу хӀума дуй, иза юхатухуш хилла цо. И ойла ца хилийта дуй нехан, масалан. То есть иза а цу юкъе догӀуш ду. Тахана, масалан, ша Ӏадатехьа, масалан, тахана Ӏарбошна юкъахь лелаш цхьа хӀума ду, царна юкъахьа мегаш ду-кх иза, масалан, нормально ду иза. ТӀаккха вайна юкъахьа и хӀума товш дац, масалан, лаьтташ йоӀ ма яра хуьлийла иза там. Вуьйцу лаьтташехь, йоӀ ма яра хуьлийла иза, сигӀаза Ӏийшар хуьлийла иза, масалан. Башхалла яц, милла хила йиш йолуш ду иза. Ша шарӀане хьаьжча иза мегаш ду. Но тахана, хьо, масалан, хьан Ӏадате хьо ваьлча, масалан, сигӀаза Ӏуьйшуш тезет ву тхо, масалан. ТӀаккха хьуна иза сигӀаза хьарам деш цхьа а ма ваций. И аят цо Дала дан сигӀаза хьарам деш цхьа а вац. Масалан, эцу меттехь хьуна и товш дац боху хьоьга. Иза Ӏадате юхаверза веза хьо боху эцу меттехь, масалан. Хьуна ша ослунгахь мегаш делахь а, но Ӏадатехь догӀуш дац иза, масалан. Иштта дуккха а хӀуманаш ду шарӀанехь дуй. Дуккха а хӀуманаш ду, цхьа билггал хьукм дац цунна гӀоттина, ткъа паргӀат дитина хӀума ду-кх иза. И паргӀат дитина долу хӀума дуй, иза Ӏадате юхадерзош ду Ӏелимаш наха. Ӏадате юхадерзо. То есть цхьана цхьадолу къоман юкъахь мегаш ду иза, вукхарна юкъахь товш дац. Боссаца цхьаьна хуьлийла и связанный, духар боссаца цхьаьна. Ша духарца цхьаьна связанный хуьлийла иза, коьрта, масалан, массаца цхьаьна связанный хуьлийла иза. Башхалла яц, шарӀанехьа, цхьа билггал доза гӀоттина доцуш долу хӀума, иза Ӏадате дерзош ду. Иза Ӏадате дерзош ду, ткъа иштта меттехьа, иза оцу Ӏадато хьуна хьанал деш а, хьарам деш а дац иза. И Ӏадато хьуна хьанал деш а, хьарам деш а дац иза. Иза оцу Ӏадате хьожуш ву иза, масалан, дича дика ду я ца дича дика ду. Ӏад дитачу гӀоле ду я леличу гӀоле ду аьлла. Иштта хӀума ду цигахь дерг. Ткъа цундела, масалан, хьуна тахана, масалан, вай Ӏадатехь догӀуш ца хила мега иза, тӀаккха вай ца ма леладе олу иза. ТӀаккха юха, 10 шо дӀадолу, 20 шо дӀадолу, 30 шо дӀадолу, и Ӏадатера дӀадолу кхин хӀума, масалан, я оцу Ӏадате царний, дӀаоьху и хӀума. Иштта меттехь тӀаккха уже мегар ду царна иза. То есть цхьа галдаьлла хӀума хир дац цигахь. Цо хуьйцуш дац, цо хьукам хуьйцуш дац цо. И леладан оьшу я ца оьшу, товш ду я дац, ца лелича гӀоле ду я дац аьлла. Иштта хӀума ду цигахь дерг. Иза хьарам дуй, билггал, я хьанал дуй, тӀаккха иштта, цхьа хьукам хӀоттош хӀума дац иза. Хьукм хӀоттош хӀума дац иза. Даже иза хуьлахь а, например, хӀинца и хьукм Ӏелимашна алахь а, иза цхьа временный, именно оцу хьолехь хир ду иза. Амма цхьа обобщать деш, хӀай, динехь хӀара хьарам ду, я динехь хӀара хьанал ду аьлла, хир долуш дац иза. И цо далош долу аята, масалан, Дала, яра, билггал яра хьанал ду шуна, или яра дика ду шуна, яра лело дезаш ду шуна аьлла долу хӀума хьарам дар, я хьарам дерг хьанал дар, деана, Делан дош долуш, Делан хьукма а долуш, ша долуш долу хӀуманашкахьа и ахкамаш хийцар ду цигахь деанарг. Амма и доцучу меттехьа наха, Ӏелимаш наха, Ӏадате юхабоьршалла, хьалха дуьйна дахьа, салафашна тӀера дуьйна дахьа хьадеана ду иза. Ткъа Делан элчан заманехь лелла а ду иза. И лелла долу хӀуманна тӀера хьаэцна ма дуй цара иза. Лелла долу хӀуманна тӀера дуккха а Делан элчан дахар юкъахь догӀуш долу хӀуманаш дуй, я хӀуманца связанна хуьлийла иза, дохарца связанна хуьлийла иза, куцаца, масаца связанна хуьлийла иза. И долуш долу хӀуманаш дуккха а Ӏадаташца деана хӀуманаш ду. Ӏадаташца хила. И динехь, цунна, я, масалан, леладе аьлла хӀума а ца деана, амра а ца деана, я ма леладе аьлла хӀума а ца деана. Ткъа иштта долу хӀума Ӏадате юхадоьрзуш ду, масалан. И цунах, иза цу вопрос юкъе гӀур дац. Иза, кхетам кӀезиг хилар далехь, я кхетам нийса ца хилар далехь ду аьлла хета. И аят ша оцу метте далош волу сага, валлаху аӀлам. Ша Ӏелимаш наха, Таханлера Ӏилманчаша, масалан, хьо илла-билла, то есть хьо доьзал хьабаьккхи хьоьгара, масалан. Цхьаболу Ӏилманчаша и доьзал хьабаккхар икрахӀан юкъе дахийтина. ХӀунда аьлча ша бусалба стеган йоккха Ӏалашо ю, йоккха Ӏалашо ю, масалан, бер динехь кхиадар. ТӀаккха и бер, берах хьо валар, иза керста чу дожар ду иза, керстанал цо, то есть керсте дӀагӀур хилар ду иза. ТӀаккха иштта меттехьа, масалан, шен хьакъ юхадерзадан, шен Дала шена тӀедиллина долу важиб, масалан, Дала шена тӀедиллина долу фарз, иза кхочушдан, масалан, и динехь бер хьалакхиадар. Ша аслунгахь вай бехк ма буй, цигахь вай Ӏийр. Цигахь вай Ӏийр, вай оцу хӀумане дерзар, вай оцу хӀумане кхачар вай бехк бу. Тахана адам Ӏеса долу дела, Дала, Делан Элчано шега бохург деш доцун дера, цара оцу хьоле уьш баркош бу. Тахана хьоьгара бер хьадаьккхина, ахь хӀун дийр ду? ХӀун дан йиш ю хьан тахана, масала? Хьайн дан дезаш дерг оцу кхеле валлай, хьайга далаш дерг дан дезаш ву хьо. Цхьа а, цхьанна агӀор цо дӀа а ца хьоьжуш дуй? Хьо къонах валехь, хьо бусалба валехь, хьайга далаш дерг дан дезаш ву хьо. То есть хуьлийла хьан иза уьш царна тӀехь следить дина уьш юхабахар, я байина юхабахар. Хьайга далаш долу агӀо деш ву хьо. Хьайн сий ма дуй хьоьгара хьадаьккхинарг. Оцу сий тӀе а кхевдина, хӀинца и бераш дӀадуьгуш ду хьоьгара. И бераш дӀадуьгучу хенахь царна дуьхьал ваьлла, хьо велла дӀаволу-кх, хьо Делан некъа тӀехь дӀакхелхина ву хьо. Хьо Делан некъа тӀехь дӀакхелхина ву хьо, цу тӀехь цхьанна Ӏеламнахана юкъахь разногласие яц. Хьо хьайн доьзал хьоьгара хьабохучу хьан дуьхьал ваьлла лата а летта, хьо вейти-кх ахь, хьо шахӀид ву, цу тӀехь Ӏеламнахана юкъахь къовсам бац. Иштта хила везаш ву бусалба саг. То есть иштта хила дезаш дара тахана, соьгара бераш хьадоккхуш, со суде ваха мегий, ца мегий бохуш, нах экзаменовать беш, иза мегаш ду, цо магадо, ца магадо хьажа дуй, церан мнение хьажий, цара хӀун аьлла хета хьажий, иштта хила дезаш дац вай тахана. Тахана вай хила ма дезара вай дийцича уггар хьалха цига даха йиш яцара вай. ШолгӀа, масалана, хила ма дезара къонахий хила дезаш дара вай. Сийсаз ца хила дуй. Хьо тахана сийсаз хилийкх, масалан. Сийсаз хилча, тахана болуш болу дукхах болу Ӏеламнаха магош ду иза. Масалан, хьайн хьакъ юхадерзадан, хьайн хьакъ юхадерзадан, масалан, вай ца боху цига ваха веза, я вахача дика ду, я вай бохург иза ду, къонах хила боху вай. Къонах хила боху. Уггар хьалха бусалба хила боху вай, цига дӀа а ца воьдуш дуй, ша сийсазалла кӀел а ца кхуссуш. ШолгӀа къонах хила боху вайга. ТӀаккха цул тӀаьхьа, масалан, хилийкх цунна иза. Хилча хӀун дан деза цо? ТӀаккха цунна цхьанна агӀор бакъо юй и шен хьакъ юхадерзадан? Ӏеламнаха дукхах болчара магадо иза. То есть иза, масалан, единственное, там, масалан, тӀарифис кхечара и цара и дуьйцучу хенахь цара хӀун хьахдо? Цара хьахош дерг хӀун ду, хьо оцу судаца куфр дина хила везаш ву, хьо цунна муьтӀахь хила, то есть хьуна иза езаш хила езаш вац, хьо иза лаа лууш цига вахана хила йиш йолуш вац, «يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت», боху Дала Къуръан чохь, оцу нахана шарӀ Ӏадда а дитина, вукху тӀагӀуте баха лаьа царна, боху Дала. Баха лаьа царна. И лаа лууш ваха везаш вац иза цига. Лаа лууш вахана хила йиш йолуш а вац иза цига. ТӀаккха иза цуьнан царна керстаналла дина хила везаш ву иза. Ша вочул кхеле, масалан, дуй. ТӀаккха иштта хьал ду цигахь, цундела ша вочу валехь а иштта бехкамаш гӀиттабина Ӏеламнаха цу хьокъехь. Амма вай ма-алларе, бусалба сага ша оцу сийсазлоне кхачале АллахӀан муьтӀахь хила везаш ву. ТӀаккха Дала цо бохург деш хилахь, иза АллахӀ Дала цу сийсазлоне кхача а вийр вац. Валлаху аӀлам. Ша и ламаза бусалба зудчунна, боьрша сагана цхьатерра тӀехь ду иза. Цхьатерра тӀехь ду, цу шиммо бахьанаш лело дезаш ду. Уггар хьалха цо дохар лело деза, и ша цхьанхьа новкъахь любой меттехь, миччахь метте дӀахӀуттуш шен ламаз дан йиш хир йолуш дуй. ТӀаккха маьждиг доллушехь, маьждиг доццушехь. Цхьаъ иза ду, шолгӀа, цо, масалан, новкъахь цхьаъ саг вуьсу-кх, масалан. Новкъахь саг вуьсу, тӀаккха дан амал доцуш, масалан. Я машен чохь саг вуьсу пробки юккъехь, масалан. Я машен чуьра Ӏавуьрсина, машен нита йиш яц цунна. Иштта меттехь Ӏеламнаха магош ду иза, ламаз тӀе озар дуй, масалан, делкъа малхбузана тӀе озар, малхбуз делкъана тӀе озар. Но цунах Ӏадат дан йиш яц цунах. Ӏадат дина хӀора дийнахь леладеш. Шен, масалан, шен подстраивать деш, ламаз шен дахаран подстраивать дан дезаш дац. Ша ву иза ламазан кӀел подстраиваться дан дезаш. Шен дин дуй, иза шен дахар шен динан кӀел дала дан дезаш ву иза. Вай тахана муха деш ду, и дин шен дахаран кӀел далош ду. Цхьаболчара оптом Ӏуьйра ламаз дай дӀа а води, шен диъ ламаз, пхьуьйра ламаз царна до, масала, вай дукха берш ма лелларе. ТӀаккха иштта кхо-диъ ламаз цхьаьна деш, ши ламаз цхьаьна деш, кхо ламаз цхьаьна деш, разный гӀуллакх и нах, масала, шайн имане хьаьжжина. Тахана ламаза бусалба а, керста а къастош Ӏибадат ду. То есть бусалба ву хьо я керста ву хьо аьлла. Хьоьга къастош Ӏибадат ду, цундела тахана и хӀума бусалба сага, масалан, шен ламазан сагатдан деза. ТӀаккха зуда елехь, цунна эхь хета оьшуш дац. Эхь хета оьшуш дац, цунна ша санна волла, ша санна долу адамах, лайнах эхь хета дезаш дац. Зудчунна хета дезаш дац, я боьрша сагана хета дезаш дац. Шен Делан хьакъ дӀадала эхь хета дезаш дац цхьанна сагана. ТӀаккха шена эхь хетахь, и эхь хета шега алар дацахь иза, масалан, я аьлча цара аьлларг дийр дацахь, иштта меттехь шен ламаз я тӀеозийна дӀататта деза цо, я ша, масалан, и ламаз доьдуш ду цунна, тӀаккха и кхин тӀеоза дӀататта аьтту боцуш ламаз ду цунна иза, масалан, ламаз, ламаз ду цунна иза, иштта меттехь ша вехаш волччохь цу машина чохь дийр ду цо иза, валлаху аӀлам. Ахча а делла, цо цаьрга цхьа маслахьат оьцуш хилча, цигахь цхьа галдаьлла хӀума ду аьлла ца хета. Масалан, цо ахча а луш, цаьрга информаци йоккхуш ву иза, шен пайдан. Царна пайда беш ма вац иза. Цунна шен личный пайда беш ма ву иза, эцар йохкар санна. Амма иза цо цунна цхьа пайда бу бахьаш берг. Иштта меттехь уьш использовать барх, царна иштта юкъаметтиг леларх галдаьлла хӀума ду аьлла ца хета, валлаху аӀлам. Рузба гӀоттош долу ламаз маьждиг дуй, иза маьждиг лоруш ду. Рузба гӀоттош доцуш долу маьждигаш ламазан чоьнаш лоруш ю. Ламазан чоьнаш лоруш ю. ТӀаккха цунна ял хир юй аьлла, жамаӀат ял цунна хир ю. ХӀунда аьлча жамаӀат ял маьждиг царний связана яц. ЖамаӀат Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьадисгахь хьаха ма-дарри, ша дӀа а гӀуьттина ламаз динчул а гӀоле ду жамаӀатехь ламаз динчун, 27-уза, 25-уза аьлла, Бухари чохь ма-дарри. ТӀаккха 27-уза, 25-уза дезагӀа ду аьлла, хьадисгахь деана ду, ша дечул а жамаӀатехь дича аьлла. ТӀаккха цхьа шеко яц, хьо тахана ара а ваьлла чуьра, ког баьккхина, дӀа а вахана, масала, оцу ламазан чоьна чу, цаьрца царна вовшах а кхетта, ахь ламаз дича, хьуна цунах ял хир ю, маьждиге вахана санна ял хир ю. Ша и ламазан чоь бен иза яцахь а, хьуна цунах жамаӀат ял хир ю, ког баккхарна ял хир ю, кхидерг хир ду. Амма ша рузбан ламаза, то есть рузбан маьждига, иза маьждиг лоруш ду. Цунна маьждиган хьурмат ду, вайн ма хаара. Маьждиган хьурмат ду, маьждиган хьукма а ду. Вукхунна ламазан чоьнан хьукм ду, валлаху аӀлам. ТӀаккха ша и, масалан, и болх буй, непосредственно любой а беш болу болх, и болх хьарам хӀуманна иза Ӏалашо йолуш бацахь, иза цхьа, масалан, ахь ма бахара, именно оцу туькана ца лелича, муьлххачу туьканахь лело миш йолуш система иза елехь, ша основнгахь иза хьанал ю, иза леле мегаш ю. ТӀаккха тахана, масалан, хьан цхьа сайт еш ву хьо. И сайта непосредственно хьуна ахь цхьа хетта оьшуш дац, ахь углубляться дан оьшуш дац, ахь клиента докапываться дан оьшуш дац ахь. Хьуна хьан веана клиент ву, ахь, масалан, система ю или цхьа программа ю, и программа дӀаюрка ахь цунна, я система дӀаюрка ахь цунна. ТӀаккха иза хьуна тӀехь дац, иза хеттаре копаться дарина. Амма, масалан, тахана хьо цхьа сайт еш ву, и сайта билггал, масалан, къаьркъа дуркуш сайт ю иза. Я, масалан, цхьа хьарам, цхьа куфрияташ, я цхьа ширк долуш, я, масалан, цхьа, амма бахаре, цхьа хьарам суьрташ долуш. ТӀаккха, я, масалан, цхьа хьарам хӀуманаш йолуш юркуш сайт ю-кх иза, масалан. Иза хьо еш ву, ша хьо программист ву, хьоьга и сайт яла заказ йина, и заказ тӀелаца бакъо яц хьан. Хьуна иза билггал даьллачул тӀаьхьа. То есть и хьарамчу некъахь лелор ду аьлла, ахь хӀинца деш долу хӀума дуй, масалан, хьо кемаш лелош ву. Иза простой масал царна дала ду хьуна ас. Кемаш лело мегаш ю, кемаш лело мегаш ю. Йорка мегаш ю, йорка а мегаш ю. Амма тахана хьуна тӀе саг веа-кх, масалан, цул тӀе хьайна применять дийр ю ай правила юй. ТӀаккха, масалан, хьуна тӀе саг веа-кх, кемаш езар суна. ХӀума мел еза, кхо тонна еза, хорошо, дика ду, дӀаюрка ахь цунна. Амма, масалан, хьуна тӀееана машен ю, и машенна пивной заводера ю-кх, масалан, да. Балтика аьлла тӀеяздина машен ю хьан тӀееана, масалан, массо метте тӀеяздина. ТӀаккха хьуна билггал долу-кх, масалан, иза Балтика представитель ву. ТӀаккха цо оцу Балтико оцу кемшаха къаьркъа дийр ду. Билггал хууш ду хьуна иза, 100%. ТӀаккха иза хьайна хууш мел дац, хьуна тӀехь цхьа а жоьпалла дац. Амма хьуна иза хаа хиъна билггал деликх, билггал даьлча оцу сагана кемш йорка хьан бакъо яц. Оцу сагана кемш йорка хьан бакъо яц. То есть ша материал хьанал елехь а, эцар йоркар лело йиш йолуш делехь а, амма и хьарам болх беш волу саг вуй, оцу сага царна юкъаметтиг лело йиш яц хьан, именно цунна иза йорка бакъо яц хьан, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Цу хьокъехь ахьлу сунна вал жамаӀа Ӏакъидат хӀун ю хьуна аьлча, ас ахьлу сунна вал жамаӀа Ӏакъидат юьйцу хьуна. Цара хьалхаваьлла, ша бусулба саг вуй, الأصل في الناس العدالة ю. Ахьлу сунна Ӏакъидат юй. الأصل في الناس العدالة. То есть аслунгахь бусулбачу нахана хьокъехь церан гергахь маьршо ю. Маьршо ю. То есть хьалхаваьлла саг вуй, масалан, хьалхаваьлла волу саг, ламаз дайчу волу саг, тӀаккха бусулба саг, хьуна хьагина иза, цуьнгара хьуна дин дохош хӀума хьуна билггал даьлла дацахь, иза хьуна бусулба хета везаш ву, вай динехь, вай суннатехь, иштта Ӏакъидат ю. Ткъа муьлхха саг валахь, миччахь валахь, даже иза маж еш валахь, хьалхаваьлла имам ву, хьо цунна тӀехь ламаз деш ву. Аслунгахь ламаз деш ву хьо цунна тӀехь. Шеко хила йиш йолуш вац хьо хьайн ламаз тӀехь. Хьо шеко хилахь, я хьайн ламазаш юхадеш хилахь, я иза хьо экзаменовать ван волалахь, иза бидӀат ду. Иза Делан Элчанна, Делан Элчанна накъосташ я салафаш цхьанна дас лелийна дац иза. Иза хавариджши, такфиристши, церан сифат хилла ду. Делан Элчан заманехь дуьйна дахьа, церан сифат хилла, цара лелош хилла хӀуманаш ду уьш. Цундела вай динехьа иштта хӀуманаш деана дац, цу хӀуманах ларвала веза бусалба сага. Валлаху аӀлам. Желательно а дац, я желательно а дац, я Ӏакъидат йовза еза аьлла цхьа Ӏама а дац. Цхьа шеко яц, масалан, ши имам ахь сравнивать веш хилча, яра хьуна вевзаш ву, шен бухаца. Яра хьуна вевзаш вац. Хьайна вевзачунна тӀехь ламаз дар, иза суннат ду, масалан, иза дика ду. Амма тахана, масалан, хьайна иза вевзаш вацара аьлла, нежелательно ду цунна тӀехь ламаз дар. Я дика хир дац, такого нету. То есть иза, опять же, склонность ю иза. Склонность ю, цу агӀор дӀадуй, дӀагӀертар, чӀагӀонна тӀе дӀагӀертар. Цундела иза, и хӀума леладан мегар дац. Ша, вайн гергахь, вай ма-аллара, хӀинца тахана бусалба саг ву, хьуна хьагихь цхьа бусалба саг. И бусалба саг ша маьрша ву хьуна гергахь. Хьуна гергахь маьрша ву. То есть хьан цунна гергахь я цхьа а шеконаш яц, я, масалан, экзаменаш яц, я, масалан, я ламаз кхочуш дуй техь, даций техь бохуш хӀуманаш дац. Иза хьан ослунгахьа, хьуна гергахь и сагга, и бусалба мел ву, хьуна гергахь иза маьрша ву. ТӀаккха, масалан, маж ешна ву иза. Я, масалан, то есть цхьа фасикъи билгалонаш ю-кх цунна тӀехь. Фасикъи билгалонаш хилча хьуна иза, масалан, хьайна хьагуш долу хӀуманца хьукм до ахь. Фасикъ хир ву хьуна иза. Ткъа фасикъ хилча, фасикъан тӀехь ламаз дар, масалан, ца дар, ламаз кхочуш хуьлуш ду цунна тӀехь дича, фасикъан тӀехь гӀуьттина ламаз, масалан. Цундела бидӀат олуш волчунна тӀехь иштта ду, масалан. Цундела иза, масалан, и къамел дуй ша, масалан, и Ӏакъидат йовзуш ца хилча, цунна тӀехь гӀуьттина ламаз дар нежелательно ду алар иза дика дац, Аллаху аӀлам. Если хьо ши пенисте дӀагӀуьттина лаьтташ валахь, масалан, ламазан жамаӀатан тӀе нисвелла, ши тӀехьа пенисте дӀагӀуьттина лаьтташ ву, хьо, масалан, хьайн тӀевоьдучу агӀо юй, цигахьа царна йисте дӀагӀутта хьо, башхалла а яц хьо муха дӀагӀуьттича. Хьо, дӀа а гӀуьтти, такбир дой, цул тӀаьхьа имам хьалха тотта ахь. ТӀаккха имам хьалха тотта. То есть ламазе чу а воьдий, царна йисте дӀа а гӀутти. Масалан, хьо эро агӀор тӀевоьдуш ву, оцу эро агӀор лаьтташ цхьаъ ву цуьнан царна, цунна йисте дӀа а гӀутти, ша хьайн ламазе чу воьду хьо. ТӀаккха иза цхьа иштта цхьа чӀогӀа категорично хӀума дац иза, хьалхаваларий, тӀаьхьататтарий, йисте дӀагӀоттарий, меттиге хьаьжжина, аьттоне хьаьжжина хӀума ду иза. Цундела, масалан, хьо аьтту агӀор тӀевоьдуш валахь, эро агӀор лаьтташ цхьаъ хилча, цунна аьтту агӀор дӀагӀутта хьо имаман. Аьтту агӀор дӀа а гӀутти, хьайн такбир дой, ламазе чу а воьдий, хьайн лаьа хьалхатоттар ву ахь имам. Иза хьалхавер ву, чу шен гӀовшах тӀе тӀегӀур ву. Иштта, дича гӀоле хир ду. ТӀаккха цо даже меттах ца волу-кх, масалан, хьо йисте дӀа а гӀуьттина, ша ламаз чекхдоккху-кх аш, цига галдаьлла хӀума а дац цигахь, ламаз дохош, я ламазан цхьа зе деш хӀума дац цигахь, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Цу хьокъехь Ӏилманчаша хьехадина, иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь деана ду иза: «فإذا قال الإمام سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد», аьлла. Хьадисехь деана ду иза. Де имамо «سمع الله لمن حمده» аьлча, аш олийла тӀаьхьа лаьтташ болчара «ربنا ولك الحمد» аьлла. Ткъа цунах герга дерг, Аллаху аӀлам, цу хьокъехь ша ламазехь хилча, цо «سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد» олу. Ткъа тӀаьхьа лаьтташ болчара «ربنا ولك الحمد» аьлчхьана, царна имаман тӀаьхьавазар ду-кх иза. Имаман тӀаьхьавазар ду иза. Имамо цхьаммо аьлча, тоьаш ду иза «سمع الله لمن حمده». ТӀаьхьа лаьтташ болчара «ربنا ولك الحمد» олу. Амма цара «سمع الله لمن حمده» аларх а галдаьлла хӀума а дац цигахь. Амма хьадискахьа, то есть тайп-тайпана деана ду иза хьадискахьа, иштта деана ду, вуьшта деана ду цунаха, и мелла а герга дерг, иза имамо аьлча, тӀехьа лаьтташ болчарна тӀера далар ду. Фатихьат хьокъехь санна, Фатихьат хьокъехь иштта Ӏеламнаха юкъахь къамелаш ду, и Фатихьа хьалхаваьлла имамо дешча тӀаьхьа болчарна, тӀаьхьа лаьтташ болчарна тӀера долу аьлла. Цу тӀехь йоккха разногласие ю, но цигахьа герга дергахьа аьтту хилахь дешар ду Фатихьа, хӀунда аьлча цу хьокъехь разногласие кхин а чӀогӀа ю кхузахьчул а, валлаху аӀлам. Галдаьлла хӀума да, даг чохь ала дезаш ма ду ниятам. Даг чохь ша нияте меттиг дог ду. ТӀаккха ният хила дезаш ду бусулба саги ламазе дӀагӀуттучу хенахь. Ният калдалдар дика а ду. Калдалдар дуй, то юхадалдар дуй. Имам Ӏалигара деана иза, радияллаху Ӏанху, цо, масала, ламазе дӀагӀуттича собар дора аьлла. Шен ният калдоккхуш. Собар дора цо, сразу ламаз Ӏа ца доьркара цо аьлла дуй, ша ламаз, хӀун ламаз деш ву, хӀун ду, ма ду. Калдалош дуй, юхадерзош. Ткъа цунаха иза багацан алар и суннат дац. Багацани ас ният до, делкъа ши ракаӀат фарз ламаз дан, Далла дуьхьа Аллаху акбар алар суннат дац. Иза деана дац, иза Иза и хӀума дуй, масалан, айхьа деш долу ламаз, иза Делан дуьхьа хилар, иза даг чохь хила дезаш ду бусалба саге. ТӀаккха иза ламазе дӀагӀуттучу хенахь, иза коьрта чу даладар дика ду, иза тидаме лацар а дика ду, валлаху аӀлам. Ша Къуръан Ӏамдарха ахча эца мегий аьлла, Ӏеламнаха юкъахь мелла а къамел ду цу хьокъехь деана. Амма дуккха болчара иза цхьа сов тӀех дуьйлуш, то есть дукха ахча иза дацахьа, тӀаккха и цунна рицкъ цигара далехьа, то есть оцунна гӀуьртина а далехьа, иза галдаьлла хӀума дац олу Ӏеламнаха. То есть, масалан, тахана, хьалха заманахь муха хилла Ӏеламнахана, и шаьш беш болу болхах новкъарло ца хилийта а, рицкъан тӀехь хан ца яйта а, Ӏедало массо а ахча латтош хилла царна. Цхьа хьашт хир доцучу агӀор. И тахана иза дацахьа, масалан, иштта меттехь Ӏеламнаха галдаьлла хӀума дац аьлла, масалан, цу тӀехь ахча эцийта. Цхьа агӀо иза ю, шолгӀа агӀо, масалан, и доьшуш болу нах бу, хӀинца тахана телханехьа, телхачу ахча делчий бен цара доьшуш доцучу зама тӀе кхочу-кх, масалан, тахана санна. И иштта меттиг хилча, цара хӀун олу, масалан, галдаьлла хӀума дац олу цхьа кӀезиг, то есть цхьа символический эр дуй вай. Символический сом гӀоттарха, цигахь цхьа а галдаьлла хӀума дац, хӀунда аьлча иза, то есть нахе серьёзно относиться дайта, иза цхьа, масалан, ахь тахана ахча а делла, айхьа цхьа вложение йина, доьшуш долу, лелош долу хӀума цхьа мелла а серьёзный хета адамна, тахана иштта ду-кх адам. Ткъа иштта меттехьа, цо, масалан, цхьа символический сом гӀотта а йина, иза, масалан, мискачу нахана дӀалойла цо, я, масалан, цхьа оцу балхана дӀахьажадойла цо иза, масалан, я цхьа пайдан дӀахьажадойла цо иза. И цунна шега юхадоьрзуш хир ду. Амма и, масалан, ша ахчан, то есть Къуръан тӀехьа иштта кӀезиг, то есть дукха а доцуш, кӀезиг ахча эцарха, Ӏеламнаха цу тӀехь цхьа галдаьлла хӀума дац олу. Ткъа цигахь цара хьахош дерг хӀун ду, масалан, тӀех совбийлар, и даздар нахана труднодоступный даккхар, иза мегаш дац. ТӀаккха шен хьашт дацахь, шен хьашт дацахьа, то есть хьашт а доцуша, цхьа совнах нахигара ахчанаш дагӀархьама, Къуръан тӀехь ахчанаш эцар дика дац, иза дика ца дуьйцу Ӏеламнаха. Цундела иза хьоле хьаьжжина хир ду-кх иза, то есть дарурате хьаьжжина хир ду иза, тӀаккха шен хьашт далехьа, цу тӀехь, масалан, тахана болх беш воцуша, и бен, масалан, корматалла йоцуш цхьа саг ву-кх, масалан. Цу сагана цхьа а галдаьлла хӀума дац Къуръан, цу тӀе курс хӀоттийна, и курс тӀехь ахча а оьцуша, нахана иза дӀахьехар, цу тӀехь цхьа а галдаьлла хӀума дац, цу тӀехь Ӏеламнаха иза хьарам ду ца олу. Ткъа цундела иза хьоле хьаьжжина цунна, цигахь долуш долу, и цунна мича хьолехь ву, муха ву, хӀун деш ву, хьажа веза цигахь, масалан. Цо ша дуста деза-кх шен хьал, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Ахь шиъ дина я кхоъ дина ца хууш меттехь Ӏеламнаха хӀун олу? «Аль-якъину ла юзалу биш-шакк», олу цара. ТӀаккха шеконца якъин дӀайолуш яц, тӀаккха шеко долуш долу хӀума дуй, и цунна тӀе хӀума тӀетовжуш дац. Ткъа шеконехь долуш долу хӀума иза дӀадаккха дезаш ду. Тахана шиъ ду я кхоъ ду аьлла, хьо шеконехь валахь, шинне тӀетовжа везаш ву хьо. Якъин дерг шиъ ду хьоьгахь, кхоалгӀа дерг шеко ю. Ткъа якъинан тӀе а тевжина, билггал хууш долу хӀуманна тӀе а тевжина, шеко ерг дӀа а ехкина, кхин цхьа ракаӀат тӀе дан деза. Масалан, мергаш ламаз деш ву хьо, хьо, масалан, аттахь дуьйш вехаш ву хьо, ца хаьа хьуна, кхоалгӀа ду я шиъ, кхоъ дийшира я шиъ дийшира, ца хаьа хьуна, иштта метте хьо хьала а гӀеттина, кхин цхьа ракаӀат тӀе а дина, вахьа а хиъна, хьайн аттахь дешна, хьайн вицваларан сужуд дина, хьайн ламаз дӀадерзо дезаш ву хьо. То есть и кӀезгӀа дерг дуй, масалан, хьайн билггал хууш долу хӀума дуй, цунна тӀе а тевжина, цунна тӀе а тевжина, Ӏамал еш ву хьо, валлаху аӀлам. Делахь хьоле хьаьжжина хир ду аьлла хета суна, хьал хийцалуш ду вайн махари. Цхьана юкъана, цигахь йолуш йолу тӀагӀуте хьаьжжина хуьлу-кх иза дуй. Ткъа цигахь цхьана юкъа гӀартале Ӏилма хьадастало, хьадестича Ӏилма нах-м бан ма бай, Ӏилма нах бу, уьш дӀахьеха боьхьуш бац-кх уьш просто. ДӀахьеха боьхьуш бац, чубуьркан бу, тӀаккха, пачхьалкхе хьоле хьаьжжина хир тахана, масалан, Египтехь тӀе хьал ду, масалан, да, мотт Ӏамбай, Къуръан Ӏамдай меттиг ю цигахь, уьш дукхачу хьолахьа, цхьа ахча луш устазаш лацам лоцу цигахь, но цхьа Ӏилма нах бац-кх цигахь дӀахьоьхуш. Цхьа Ӏилма, цхьа паргӀато яц-кх цигахь, Ӏилман паргӀато яц на данный момент. ТӀаккха цхьана юкъанна паргӀато яра цигахь 13-й, там, 12-й, 13-й годехь, масалан. ТӀаккха юха дӀакъовлуш хьадош иштта цхьа лаьтташ ду цигахь долу хьал. ТӀаккха тахана Саудехь бен Ӏилма дац боху бакъ дац, цхьа шеко яц цу тӀехь, хӀунда аьлча Ӏилма массо меттехь ду, Мавританехь ду, кхечанахь ду, Ӏилма нах массо меттехь, Ӏилма нах болччохь Ӏилма ду. Масалан, Турцехь цхьа Ӏилма саг ву-кх, воккха Ӏилма саг. Цунна гондахь Ӏилма ду. ТӀаккха цуьнгара Ӏилма хьаэца йиш ю. Тахана иштта хьал Саудехь, Саудехь паргӀат ду тахана мелла а. ПаргӀат ду, цхьа определённый темашкахь ца йийцича хьуна дуй, масалан. Или же цхьа общественный меттехь а темаш ца йийцича хьуна, закрытых кругах даже юьйцуш ю цигахь уьш. Цунах, ну, Ӏелим наха цхьа мел берш чубуьркина, цхьа хьал дац цигахь. Бан бу дуккха Ӏелим нах чубуьркина, но тахана цхьа джихад хьокъехь берш, там Ӏелимаш, там пачхьалкхана хӀума олуш берш, уьш мел берш чубуьркина бу. Амма арахьа дуккха Ӏелим нах бу-кх церан дуй, именно политик цхьа ца юьйцуш, и церан шайн паччахьаш ца буьйцуш, я джихад ца дуьйцуш болу Ӏелим нах уьш битан бу цара пока. Ткъа цунаха и цигахьа мелла оцу хӀуманна паргӀато ю цигахь. И Ӏелим нах тӀелелар, Ӏелим нах, царна дешар, вахаар, то есть оцу хӀуманна тӀехь мелла паргӀато ю Саудия муха дийча, тӀаккха Саудия цхьа муха дийча, цхьа скопление ма ю цигахь, бусулбанех скопление ю цигахь муха дийча. То Ӏелим нах а цига тӀегӀерташ хуьлу массо а хенахь, то есть цига хьа барк лууш хуьлу кхечу пачхьалкхара. ТӀаккха Сирера берш цига хьабаьхкина, масалан. ТӀаккха Мисрера берш цига бевддан, масалан. ТӀаккха дуккха а вовшах кхетта бу-кх цигахь. Иза долуш ду, то есть дегга долуш ду аьлла дийш ду вай. Цундела иза хьоле хьаьжжина хир ду-кх иза. Тахана Саудия бен Ӏилма дац аьлла йиш яц, я Мисра бен Ӏилма дац аьлла йиш яц, но иза цхьа оьшуш къамел ду аьлла ца хета суна. Иза мутаӀеллимашна юкъахь хила оьшуш къамел ду аьлла ца хета, я кураллеш ву иза, масалан, саудийцани. Куралле хӀума дац цигахь муха дийча, куралле хьал дац цигахь. ТӀаккха Ӏилма нах буй аьлча, Ӏилма нах бу, Мединат ю, Мекка ю, кхин ма дацахь. Цундела тахана, масалан, мутаӀеллим воллачу хенахь аса Саудера волалуьйтур вацара деша, масалан, сайга хеттича. Аса Мисре вогӀуьйтур вара, первый цхьа ши шо даккха дуй. То есть мотт Ӏамба, Къуръан Ӏамда, аса Мисрахь волалуьйтур вара мутаӀеллим. ХӀунда аьлча Саудияхь волалуш саг вуй, цунна воспитание ца хуьлу. Цунна къел ца йовза, цунна простота ца йовза. Цунна гӀиллакх ца девза. Иштта хьола, иштта дукхачу хьолахь, иштта дукха цигахь дерг дуй. Цундела хьо Мисре а вахана, Мисрехь кхиа а кхиъна. Мисрехь цхьа гӀарт аьлла, чӀагӀвелла хьо цига дӀавахча тӀаккха дика хуьлу цига. Цундела некъ болочу хенахь мутаӀеллим, соьга хеттича, Мисрера болабан беза аьлла хета суна. ХӀунда аьлча тахана Мисар ган а гина Сауди ваханарг, Мисар ган а ца гуш Сауди ваханарг, йоккха башхалла хуьлу цу шинна юкъахь. ТӀаккха гӀийла а хуьлу, мотт гӀийла а хуьлу, масалан, Саудияхь мотт Ӏамийначун дукхачу хьолахь. Мотт гӀийла а хуьлу, мотт Мисрахь санна цхьаннахь хир бац аьлла хета суна, хӀунда аьлча цигахь долуш долу матта царна хьоьгуш долу къа цхьаннахь дац, и Саудияхь дац, и цхьаннахь дац, масалан. ТӀаккха иштта Къуръан ду, Къуръан тӀехь а Мисар гӀоле хета. Цигахь а цу тӀехь къахьегар дика хуьлу, тӀаккха результат дика хуьлу. Иштта хьал ду цу хьокъехь, амма цхьа конкретно хьоле хьаьжжина хир ду-кх цигахь, валлаху аӀлам.